conocí allá en Cal State Northridge, porque yo estudié estudios centroamericanos y me acuerdo el día que te conocí, Ronnie. Y me acordé del momento que conocí que en Centroamérica había gente garífuna y siempre has sido una luz para nuestra comunidad y siempre te vamos a apreciar por esto y te queremos decir gracias por siempre ser parte de todo lo que hacemos siempre y te quiero mucho. Ladies and gentlemen, we are so glad that this great organization was able to bring us here. Estamos muy orgullosos y muy agradecidos porque nos han invitado a presentar lo que es la cultura garífuna. Yo soy de Guatemala, mi nombre es Ronnie Figueroa, también conocido como DJ La Buga. Tenemos un ensamble de donde cada uno de los participantes es de cada país donde hay garífuna, excepto en Nicaragua. No hay ningún nicaragüense aquí, pero tenemos garífunas en Nicaragua, en Honduras, donde llegaron primero, en Guatemala y Belice. Let's introduce our Gayusa. Gayusa are the singers, the female singers from Guatemala. Indira Castillo, La Buga Livingston. From Guatemala and Belize, Cheryl Norales. From Dangriga, Belize, Mr. Bootsy Rankin. From Los Angeles, via Honduras and Belize, Marquis Ramos. Y desde Honduras, Hudu Badu, de allá de Puerto Cortés, Bajamar. So we're gonna open with Gunche.
right here are the chores that the women do in the village. For example, pounding the green and the ripe plantain to make the delicious hudutu, right? Yes. And then the different chores that women do in the village. So next, we have the hugu. Our next dance is the Wanarawa. Now, the Wanarawa is a war dance originating during the colonial era when the planters were attacking the Garifuna and trying to take away their land. They would only attack the men, but never the women. So it commemorates the resistance to the European colonization through colorful costumes, masks, and symbolic performances. In Honduras, it's also known as Baile Máscaro. So let's welcome the Wanarawa dancers. We're gonna have, predominantly this dance is danced by men. So we're gonna see Mr. Bootsy Rankin do a little step here and there. But today the women are also going to demonstrate it. But mostly, yes, it's a men's dance. You notice something that it's the dancer who leads the drummers, not the drummers leading the dancer. So pay attention. Is whatever move he does, the primera drum has to follow and match it. So let's see the women. Come on.
That is a very tiring dance. Can you imagine doing that for the entire day? Okay, so next, it is the parranda. Lilo lalo de bello, ibu la fue chujate. Lilo lalo de bello, ibu la fue chujate. Ay lilo lalo de bello. You don't go yamoga, lindo li begi bye. Hi little, lala de bello. You don't go yamoga, lindo li begi bye. Gaya ni guyame, abanizando uri tu ni buganya. Arogara no guyame, tuni no arago mania. Oh, little la na uba oh. Gaya no guyame, abanizando uri tu ni buganya. Arogara no guyame, tuni no arago mania. Oh, little la na uba oh. Ahora les vamos a presentar el baile punta, también conocido como Bandigi, Pakun, Landanu. Así es de que el día de hoy la punta es un baile social, pero se originó como un baile muy especial durante la que alguien moría. So let's welcome our punta beat rhythm along with our dancers. Okay, señores, ¿están listos para bailar punta? ¿Cuándo están listos para bailar punta? ¿Dónde está mi gente de Centroamérica? Latina de Hashira de Bulelu. ¡Qué lindo! Sarabate Sinduro.
Guacabinere con su, guacabinere guanaca, guacabinere con su, guacabinere guanaca. Si tú quieres bailar, sopa de caracol, guacanere con su, yudimati, yudimame guanaca, guacanere con su, yudimame guanaca. Ya vine que vivina, ya vine que barulho, ya vine que vivina, ya vine que barulho. Ligarita bailó, soma de caracol. Reggaetegi, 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 reggaetegi. Mai bunga, mai quiero marina, na mulher do ara. Para un ratito, queremos invitar al público a ver quién. Tiene que ser criatura ella. Viene un caballero, viene un caballero. Otro caballero, otro hombre. Un mexicano, Viene Guatemala. ¿Dónde están? Vamos a Guatemala. Démosela.
El famoso cocodrilo, así es de que el hijo está aquí representando. Vamos, papá. Let's go, let's go. Gracias. Thank you, GAHFU. Thank you, baby. Y yo siempre digo que no sé bailar punta, porque no puedo. Pero yo con el vestido. But I want to thank GAHFU, the Garifuna American Heritage Foundation, because they have always worked together with all of us in Central American Studies and across all universities and all across Los Angeles to make sure that they keep the Garifuna community alive and making sure that they are represented. And so I'm very proud to share a space with GAHFU. So